Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha e-SABC likhaye. Ulukhanyo Calatha uxelele i-TRC Cases Inquiry ukuba ukongeza umdla wesizwe njengomba wokutshutshisa ulwaphulo-mthetho ngexesha localucalulo kwakusenzelwa ukhusela amanye amalungu e-African National Congress owayevinjwa uxolelo yikomishoni yenyaniso noxolelaniso enika ke ubungqina kwiintsapho zamaxhoba kuquka ke neqela le-Cradock 4 ababulawa ngonyaka ka-1985. Calatha uxoxa ngelithi isilungiso segunya abantu lezotshutshiso ka-2005 sandisa izizathu zongatshutshisi kwaye sibonakalisa ungenelela kwezopolitiko. Who received the 7-volume report of the Truth and Reconciliation Commission in 2003 was former President Thabo Mbeki. He was the President of the Republic at the time. Those reports were handed to him. They were handed to him. So the buck around everything that related to the Truth and Reconciliation Commission, the implementation of the recommendations, started and ended with him. If his Minister of Justice did not ensure that the recommendations of the Truth and Reconciliation Commission were implemented, who must be held accountable for that? His Minister of Justice or him? If the Directorate for Special Operations or Investigations does not do what they were supposed to with documents, with a report that was handed to the President, who must be held accountable? The NDPP? What about the President? Who was the one that received? Who was the one that received the reports? Because when you're president, you can't decide what you want to do and what you don't want to do. The fact that we are sitting here today, commissioners, is because of Thabo Mbeki's failings. It is because he failed as the President of the Republic to ensure that 2 of his administrations, the one that he led when he received the TRC reports in 2003, then we went to the elections in 2004. I remember intricately, actually, when Mr. Mbeki was inaugurated into office in 2004. Right, Mugeli we-SABC lihaye namhlanje ke usekela mkomishana wamapolisa onqunyanyisiweyo uShadrack Sibiya unika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga malunga nezityholo zobudlelwane bolwaphulo-mthetho ngelixa ke uphando lwe-TRC lunyusa uxinzelelo kurhulumente malunga ngamatyala athe abe kanti ayamiswa ngexesha lengcinezelo. Sike sakrweca ke Mbukeli umhlalutyi wezopolitiko ugqirha Xolisile Ngumbela uxoxa ngakumbi ngale miba. Ngumbela masikubulise sikwamkele SABC lihaye ndiyafuna into kubana sixovule le miba iphambile sijonge kuqala i-TRC inquiry lesandula ukuyiva simvile unyana kaFort Calatha ulukhanyo ezityandigila enkundleni lalapho kubonakala ngathi ufuna ubulungiswa kuba kudala iminyaka kubonakala into kubana umntu owabulala uyise kwakunye neqela le-Cradock 4 akaveli. Uphawula uthini gqirha? Apha msasazo kokuqala ndifuna ubonakalisa ndithi ingxaki ekhoyo nenkohla into kokubana i-TRC yaye yalegitimize the negotiated transition and apha
omakucace into yokokubana i-transition yethu was a stage managed exercise, and okunye i-ANC was yazama ngandlela zonke ukunqanda ukuavoida i-mass prosecutions, and enye into babezama nokukhusela what we call security backlash, and okunye they cemented a high moral high ground eyayingekho. Kwaye ndifuna ke ngoku ukuthi ke msasazi xa siyijonga izawuchaphazela, ndibona ontlaba zahlukane, umnumzana uZuma kunye nomnumzana uMbeki besitsho ngazwinye bembebhetha okakhampempe nowayeyinxalenye ye-TRC, and ke abakhe ayingomadoda akhe athethe ngazwinye athethe ntonye, kodwa ngokapha eyona nto icacileyo gca eselubala yinto okokubana iligasi yala madoda icacile, and siyayiqonda ke kamnumzana uMbeki into okokubana yena ubonwa njengo-intellectual, and ufumanisa into okokubana kwakukho uzinzo nokhulo loqoqosho ngexesha lakhe. Lo gama umnumzana yena uZuma kuye kucace olubala into okokubana it was political networks and patronage, and kwaku-chaotic ngexesha lakhe. Ke ngokweyona nto ke ngoku ndicinga uba ifunwa zezi families yinto yokokubana bafuna noko ukuvala la manxeba kwaye kutshutshiswe abantu ababandakanyekayo. Msasazi ke le nto enye yezinto ebangela into yobana i-ANC yayingenawukwazi into yobana yayijonge into okokubana nabo babeza kuchaphazeleka, ngoba kaloku bakhona abantu abebengamaxhoba kwiinkampi zabo kanye bona, and bebeye bavela phayana kwi-TRC. Loo nto ke ngoku ithethe into okokubana i-physical human rights crimes, and enye into ufumanisa into okokubana ne-apartheid structures, and ke ngoku okokubana kwakuye kwajongwa loo nto yayiza kuthetha into okokubana eli lizwe lalizawucubayela kwaye libandakanyeke kwimfazwe engenasiphelo. Yiyo ke loo nto ufumanisa into okokubana kwaye bethwa ngooyaba kwiinyaniso eziye zabhentsiswa zabekwe lubala yile TRC commission. Kwaye ke ngoku ndicinga into okokubana politically i-liberation movements nazo ngokwalaa mbono nalaa mboni kubaThabile Dlamini zinazo izikeletons ezazinazo ngelaa xesha ezazisekhabhathini, kodwa bengafuni into okokubana ziphasalakele ngaphandle zibonwe nanguthathatha. Yiyo le nto ndisithi the basic theme yam isithi it was a staged a managed transition. Ndiyafuna siye napha kwikomishoni kaMadlanga, but ngaphambi kokuba siye khona siyaqonda into yokubana njengokuba usisho into yokubana kubonakala ngathi likhona ifuthe lezopolitiko, kuba kaloku kukho nee-dockets ezibonakala ngathi mhlawumbe azibonakali. Uye wayityhila loo nto uLukhanyo Calatha, nalapho esisho into yokubana ezinye zazo kwafumaniseka into yokubana zipha kwi-NPA. Siyaqonda into yokubana abarhanelwa kweli tyala abanye babo kuthiwa babhubha. Ingaba mhlawumbe what is likely to happen uba ngaba mhlawumbe kufunisa into yokubana babhubha? Ingaba le nto mhlawumbe kukurewriter i-history? Msasazi kuyanyanzeleka ukuze isilonda siphole, kuyanyanzeleka into yokubana usitsitsise ubofu, usicudise, usicoce, kuphume umhlaba nobumdaka obuphayana. Into ethetha ukuthi ababhubhayo ewe lona ityala ayingomafutha, sizawukhomba sithi undonakele kwakucacile ubulapha. Kwaye ke msasazi sukulibala into yokokubana amanye amatyala ayeba ngamatyala obuxoki nobuvuvu obabukhokelela into yokokubana abantu benziwe amalolo namakheswa, abanye babulawa ngondlela mnyama, njengeba ungajonga
okwakhiwayo kula mcimbi we-inquest kaMnumzana uBiko, ufumanisa into okokubana okunene kwakucaca into indlela izinto ezenziwe ngayo zibe nobuzaza. And msasazi, masingalibali into okokubana i-Truth and Reconciliation Commission iye yaziveza ezinye zeenyaniso, and ke ngoku yasibonisa ne-political meaning yezi zinto, indlela ebesenzeka ngayo, ngoba aba bantu bebengezizo ncam wena izaphuli mthetho esizibona namhlanje, koko ibingabantu ebezama ukwenza into okokubana inkululeko ibe khona kweli lizwe, silingane, sithethe ngohelethu. Into nayo ke ngoku umsasazi, kuthe xa kungenwa ke ngoku kwacaca into okokubana kujongwe u-long term justice, akwajongwa into okokubana kuzamwe ukunceda amaxhoba, ngoba ngoku siyabona into okokubana apha there would be a limited compensation, kuzabakho kukho a slow justice, and msasazi yitrauma le yehlela ezinye ii-families. Yitrauma And ndicinga nyhani. ubana bajongile ufumanisa into okokubana abanye abakhange baxole, abakaxoli. Yiyo le nto ndisithi inxebeli masiligrumbe, sisuse ukungcola, sicudise ubofu, silicoce, silibhandishe kakuhle. And andiqondi msasazi into yokubana singanayo imali enokubhatala ibuyise ukuxola kwaba bantu. And loo nto ithetha into okokubana siyeva, sibonile, saqonda, kwaye into emasiyazi into okokubana kwakulixesha lemfazwe eyayizama ukusondeza abantu. Kunjalo nje Ngoba abanye asikwazi abantu gqirha into yokubana silawule uba mhlawumbe sisilonda sizawuphola kanjani kangakanani. Isihlangu saziwa ngulo sinxibileyo. Sikhawulezile gqirha Ngumbela, ndiyafuna into yokubana sikrobe napha kwikomishoni kaMadlanga kuba kumzuzu iqale. Sibone izinto ezininzi ngapha kugula Witness F, ngoku siyeva into yokubana yena usekela onqunyanyisiweyo uJengele uShadrack uyabuyela kwikomishoni kaMadlanga namhlanje. Ngamangesi bathi uzawuthi face the music. Msasazi, emasijonge intlantlombini isenokuba uzawuvuma ubungqina okanye abugxobhagxobhe, abuheshe okomsholuku. Into ethetha ukuthi ke msasazi, okokubana ukhe wayenza loo nto isinika ke uba uSibiya uyabuhesha obu bungqina. Loo nto indinika into yokokubana iyawuthetha into yobana ubungqina esinabo nesisenabo ngoku yi-factional warfare, kwaye ubungqina obukhoyo bubungqina obufabricated kwaye obupolitically motivated. Okunye obu bungqina busenobana sabunikwa, sabutolika rongo, kodwa ke lonke loo nto isikhokhelele ekubeni uba ibonisa elubala into yobana we need ii-reforms emapoliseni, we need ii-reforms kwi-intelligence, and enye into we need political accountability. And uzasibonisa okaSibiya ngoba siyayazi into okokubana nguye obengumnxulumanisi kunye nezikrelemnqa kunye noosopolitiki, nguye obengenelela abeka uxinzelelo kula matyala abonobuzaza ngokwepolitiki. Into ethetha ukuthi inkulu into esiyijonge kuSibiya. Kodwa ke msasazi, ndifuna ukuthi kuwe nakubaphulaphuli bakho ngokubanzi masimjonge lo kaSibiya. Ndimbona engelo ngqina eliqinileyo, ndimbona elingqina elinoko elingenamqolo, kwaye ilingqina elingekhe lisi-implicatele osopolitiki abaninzi. Into ethetha ukuthi this narrative yento okokubana
esipoliseni kukho icorruption uzayikhanyela qikeleke ngomhlana lo kaSibiya. Sasazi. Gqirha, liqotha qiqili lo kaSibiya elingekhe livume lula endiyibona into kokubana ebechaphazeleka kwaye ebesenzulwini yenzonzobila yobukrelemnqa kunye nezikrelemnqa. Ufumanisa into kokubana i-lifestyle yakhe indlela ebephila ngayo nendlela yile nto bathi abantwana beli xesha i-soft life ebeyiphila ngokuzifumisa ngemali yezikrelemnqa. Hey, lindiphosile ligama olitshileyo gqirha uba liqolamnqinqa. Andilivanga nobulitheni kodwa ndiyacinga liqotha qiqili. Liqotha qiqili. Liqotha qiqili lomkhanyeli lwesikrelemnqa obesondla ubomi bakhe ngemali evela kwizikrelemnqa kube efuna ukuphila ubomi bamafutha nebhotolo. Yho, hayi gqirha, vele wayitya yonke, awashiya namathambo. Gqirha, masibambe ngazibini ngohlalutyo lwakho. Amehlo siwajonge ntsho, asiyazi into yokubana uzawukhupha ntoni ekhabhathini. Kodwa ke ndiyaqonda into yokubana i-ad hoc imnikeze uvavanyo oluthile kwanexesha lokuba mhlawumbe azilungiselele into yokubana anikeze ubungqina bakhe phambi kweMadlanga Commission. Seliqalile gqirha, ndiyafuna into yokubana siphose amehlo.